Цӕгат Ирыстоны уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты арӕхӕй-арӕхдӕр фенӕн ис фӕсарӕйнаг студентты. Цыппарсӕдӕйӕ фылдӕр дзы ахуыр кӕны Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты. Географи у уӕрӕх. Инди, Камерун, Узбекистан. Ахуыр кӕнынц алы дӕсныйӕдтыл. Фидӕны геологтӕ, металлургтӕ, нефтяниктӕ зонындзинӕдтӕй уӕлдай базонынц ӕвзаг, уыимӕ сын фӕзыны ног хӕлӕрттӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Гитанджели Сарухамӕ геологимӕ хӕххон куысты лабораторийы алцыдӕр цымыдисаг кӕсы, фӕнды йӕ алцыдӕр базонын. Лӕмбынӕг кӕсы алы экспонатмӕ дӕр. Йӕ ӕвзаг фӕхъӕздыг кӕнынӕн та пайда кӕны ӕмбарынгӕнӕн информацийӕ. Чызг у Индийӕ, фӕнды йӕ тӕлмацгӕнӕг суӕвын. Индийы ныртӕккӕ уыцы дӕсныйад у уӕлдай кадджын. Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институтмӕ бацыд цӕттӕгӕнӕн курсытӕм. Куы сӕ фӕуа, уӕд фӕстӕмӕ Индимӕ ацӕудзӕн. Чи зӕгъдзӕн ӕмӕ афӕдзы размӕ дӕр ма чызг уырыссагау иу ныхас дӕр нӕ зыдта. У нас много русские люди, и я могу сделать переводчиком, и учитель, и если я хочу, я буду турист, гид тоже. Ну, там много вариантов. Ну, моя преподавательница здесь очень хорошая. Она сделала много, ну, каждый месяц, где-то тебе надо делать так, тебе надо сделать. Но сейчас, после 5 месяцев, я сама знаю, ну, я говорю хорошо по-русски. Металлургон дӕсныйад райсыныл архайы Мохаммед Али Айтешев дӕр. Ӕрыгон лӕппу ахуыр кӕны ӕртыккӕгӕм курсы. Ацы лабораторийы ахуыр кӕны хӕххон геологон информацион системӕ Микромайныл. Цы зонындзинӕдтӕ райса, уыдонӕй спайда кӕндзӕн Узбекистаны. Именно в республике было найдены очень крупные залежи металла. Благодаря этому наши узбекские железные дороги, благодаря ним нас отправили сюда, в СКГМИ. Мы обязаны вернуться дальше, отработать там, так скажем, по нашей специальности и в дальнейшем, дай бог, стать очень, так скажем, высокооплачиваемыми или, может, даже лучшими в своем деле. Это одна из уникальнейших лабораторий в Северной Осетии и вообще она в Российской Федерации, основана австралийскими учеными. И в основном она занимается изучением структуры рудного поля, геологических условий месторождений и также горного дела. Многие студенты даже мечтают попасть в эту лабораторию. Здесь еще происходит математическое моделирование и моделирование, 3D-моделирование рудных тел. Ацы факультеты бакалавры диплом райста Паскаль Тамбо Камерунӕй. Магистратурӕйы ахуыр кӕны нефть ӕмӕ газимӕ кусыныл. Фидӕны уый руаджы уыдзӕн хъӕугӕ специалист. Йӕ бӕстӕ исдзӕн аккаг мызд. Где-то 10 лет назад в Камеруне вот нашли новые запасов газа, вот, и поэтому много вот учатся вот на этом факультете, ну, стремимся вот работать в этом сфере, и как-то нефтегаз дает много денег. Нефтегазовое дело – это вот международный отрасли, поэтому вот зарплата тоже так же, как во всех странах, от 2000 долларов и выше. Ам та Хроматек Кристалл лабораторийы сӕрмагонд микроскоп ӕмӕ кусӕнгарзы фӕрцы студенттӕ иртасынц, сау сызгъӕрин кӕй хонынц, уый. Ахуыргӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕсарӕйнаг студенттӕ архайынц зӕрдӕргъӕвддӕрӕй. Во-первых, очень трепетно мы к ним относимся. Во-вторых, очень тяжело им объяснить. У нас вообще-то свой менталитет, а у иностранцев у них они по-другому воспитаны. И мы, ну, мы стараемся от себя все, что у нас есть хорошее, привить им и как наших студентов, ну и как детей мы считаем своих, мы их воспитываем. Абоны бонмӕ Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты ахуыр кӕны 468 фӕсарӕйнаг студенты. Алчидӕр сӕ исы, йӕ бӕстӕйы кад кӕмӕн ис, ахӕм дӕсныйад. Брытъиаты Феликс, Цӕхилты Лидия, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.